Архитектура объекчӗсем, транспорт тата инженер йышӑнӑвӗсем, Шупашкар агломерацийӗн аталанӑвӗн йӗркине тата унӑн проектне «Дом РФ» институт пулӑшнипе йӗркелӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫа кӗртме хатӗрленекен ушкӑнпа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та тӗл пулса калаҫрӗ. Чӑваш Республикин Правительстви пурӑнмалли ҫурт-йӗр тытӑмӗн аталанӑвӗн институчӗпе Шупашкар агломерацийӗн мастер-планне йӗркелесси ҫинчен нарӑс уйӑхӗнче килӗшӳ ҫирӗплетнӗччӗ. Палӑртнине пурнӑҫлас енӗпе халӗ хатӗрленме тытӑннӑ. «Дом РФ» институт пайташӗсемпе ҫак кунсенче Шупашкар тата унпа кӳршӗллӗ муниципалитетсен ертӳҫисем тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Шупашкар агломерацине аталантарассипе ҫыхӑннӑ сӗнӳсене Глазычев вулавӗсенче сӳтсе явӗҫ, пӗлтерчӗҫ канашлура. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 18-19-мӗшӗсенче иртӗ. Мастер-плана йӗркеленӗ чухне Чӑваш Енре пурӑнакансен шухӑшӗсене те шута илӗҫ. Ӑна ҫитес ҫул ҫуркунне туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков.